Pues bueno chicos, ya estamos, yo soy Sandra Riera y hoy os traigo un vídeo de los regalitos que nos ha traído Blizzard a Vicente y a mí. Kelly, no, es que hay cosas, ¿vale?, que me han enviado que parece que están hechas para mis perros, porque encima hay 3, pero no se las voy a dar porque es algo muy sensual y no puedo, aunque quiero, pero a la vez no puedo, Kelly, no puedo darte esto. Pues bueno, me han traído 3 pelotitas que parece que están hechas para mis perretes. Y son 3 pelotitas, 2 del HOTS. Si se ve bien el símbolo, porque la cámara, pues bueno. Y una del StarCraft, la que le está temblando. ¡Kelly! La del StarCraft. Es que no se ve bien, tío. Y encima hace luz. Mira, la discoteca. Vale, esto ya lo conocéis, ¿vale? Porque yo ya la tengo. Pero me han dado otra de las camisetas de Heroes of the Storm Alterac. Para, voy a abrir, tío. Yo ya tengo una, me han dado otra. Me dieron una hace ya un año casi. Vale. Que me la habéis visto varias veces, ¿vale? Lurker86. ¡Oli, Lurker! Estamos enseñando las cositas que me ha traído para priorizar. Esta es una de ellas que ya la tengo, pero me han dado otra, ¿vale? Que es de Alterac. Solo tienen los streamers como nosotros de Blizzard y los del HGC. Pues Potter, ¿qué crees que puede haber aquí con este símbolo? Solo lo dejo, bueno, lo podéis intentar adivinar todos. Una Kerrigan. Voy a quitar la música un segundo porque esto merece tener un poco de sonido. La Kelly se me va a volver loca en 3. ¿Se ha oído el sonido? Oli. ¡Tengo sonidos! Mira, Fifi, el sonido que hace. Espera. Tenemos a alguien que le va a decir compañero y Morquito. Es meta del HOTS de toda la vida. Quien no lo sepa ya lo sabe. Son Dios en todas las rankeds a partir de ya. Está súper guapo, tío. ¿Sabes lo que me ha costado desatornillar para poner las pilas al puto Son Dios? Tiene un tornillo enano. Vale, pues este es Son Dios. Está guapísimo, ¿eh? Cuando lo he visto amarillo, la bolsa de StarCraft, digo, ¿qué te juegas que es un Son Dios? 3103. Un Son Dios. Y por detrás la bolsita. Bueno, aparte por delante que tiene el este de los protos. Por detrás pone StarCraft, Probe de Probius. Buah, el papito se ha vuelto súper loco cuando lo ha visto, porque le encantan los peluches. Vale, pues Popotter ha elegido algo que es del WoW. Y es un pin de tirante. Espérate, que le voy a quitar el papito. Estoy pensando en ponerle todos los pins en la camiseta al Vicente. Pero a lo mejor los meto. Chan, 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 chan. Es algo del WoW. Es el kit de prensa del WoW. Vale. Que vienen varias cosas. Tiene un mini póster del Rey Exánime. Esto que yo digo que es un manual, tío. O sea, yo le llamo el manual. I'm already Genji. Un besito de WoW. Y esto, espera, hay que verlo con atención, ¿eh? ¿Vale? ¿Veis aquí el símbolo? Son las nuevas facciones. Facciones no, sí, facciones. Para sacar la repu del WoW. ¿Lo he hecho bien, Fifi? Ah, son 10 la polla. Las curias, ¿qué es eso? Molan un huevo. A ver, este tipo de cosas me molan, de que puedes hacer así, se ve diferente, ¿sí?
Esto está al revés. Lo bueno, tío, que la cámara pilla bastante bien este tipo de cosas, ¿eh? Y este. Vale, esto es de Fox. Tengo 3 iguales, ¿vale? Me han traído 3 iguales. Bueno, a ver si alguien lo puede adivinar qué es. Venga, vamos a jugar un poco con la curiosidad. Diagrama de un mapa. ¿Popote? ¿Se te ocurre algo? ¿A alguien le suena el evento Mecha? Un ping, vale, sí es un ping. Pero, ¿a alguien le suena el evento de los mechas? Tenemos el pin de Mecha Tirael y Asmoda. Y por cierto, lo que mola es lo de detrás, tío. Mira cómo mola la carta. Pero, tío, es que el plastiquito refleja, ¿no? Tengo 3 iguales. Me ha traído 3. Mira cómo mola por detrás. Sí, bueno, la Dazmodan. Mecazmodan no es, en verdad. Muchas gracias, señora Dante Orilla, por ese follow. Bienvenido, bienvenida a la familia más sensual de Twitch. Pues tenemos 3. 3 igualitos. Se los voy a poner a Vicente. Vale, un huevo, tío. Es que no podéis apreciar, pero el material es la polla, o sea... No sé cómo deciroslo, tío. Ah, no, son imanes, tú. Esto no son pins. Me confundí yo. ¿Cómo lo saco de aquí? Uy, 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 uy. No tengo miedo, ¿eh? Vale, vale. Sandra la lía. Sandra la lía en 3. Hostia, pero esto que está pegado con... ¡Oh, puta vida! Vale, tiene ahí un pegamentillo hecho. Pero es imán, ¿eh? Pero tiene esto, tío. No lo puedo quitar. A ver, los otros los voy a dejar, pero esto sí que me lo voy a poner por la nevera, ¿eh? Me dejo 1 de recuerdo. ¡Puta vida! Esto está muy duro. Ahora, hostias. Vale. Este es el de Asmodan, tío. ¿Sabéis cuál es, no? El que salió también con Nacebo. Que a veces, cuando estamos en los prefix de partido oficial, sale también esta esquina un poco de fondo. Y la de Tirael también es la leche, voy a quitarla aquí. Pero bueno, no puedo. Ahora. Hostia, pero quitarle el pegamentillo ese es una locura, ¿eh? Hostia, es que el de Tirael me gusta más, el que Asmodan. Me gusta mucho más el de Tirael. El de Tirael es la hostia. Sí, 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 es un imán, pero el pegamentillo este que hay... Oli. Flipas. Oli. No puedo. Cano barra baja vampire. Cuesta mucho, luego lo quito. Esta cajita. Esta tipo pote te va a gustar. Porque es del StarCraft. Y sé que te gusta mucho esto. Son posavasos. Dios, me duele el dedo, me he reventado. Posavasos, sí. Molan un huevo. Y la cajita donde viene también molan un cojón. Este y este. Me mola esto, tío. Me mola mucho la caja. ¡Claro! Cuando yo me cojo mi acuario por ponerlo ahí. A ver, ¿qué universo creéis que es? Hey, it's Dan Bull. Thank you for watching. Thank you to Valkyria for the Pharaoh gameplay and a huge thank you to your third Hearthstone, wow, no. Joder, así por descarte podemos acertarlo. StarCraft. Es de StarCraft. Vale, ¿qué creéis que puede ser? Es chiquitito, ¿eh?
Es chiquitito. Un anillo, no. Figurita de Zagara, no. Chan, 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 chan. Un pin. Verga. A ballet dancer dans Paris. Full name Amélie Guillard. Married a man named Gerard Lacroix. Then she was taken by También te mola a ti, Popoter. No sé. El último pequeño, bueno. Aunque se podría decir medio. Hostia, que no lo puedo sacar. No puedo. No puedo sacarlo. No puedo. Da igual. Luego lo saco. Es esto. De StarCraft y el Overwatch. De utilizar. Pin Collector. O sea, esto es algo especial. Tío, no lo puedo sacar de la bolsa. Espérate. Pongo la leche. Ahora. ¿Qué pasa? ¿Que tiene el mismo pegamento que los pins? No, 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 no he roto el plástico. No he roto el plástico, tranquilidad, tranquilidad. Espera, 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 que no son los de... Salen todos todos los universos. Vale, aquí, vale. Está el HOTS también por aquí. El diablo está por aquí, por este lado. Está guapo, ¿eh? Fifi, que no soy tan bruta, joder. Me deja ahí como la loca. A ver, espera, vamos a centrarlo. Estaba muy guapo en la caja, pero quería enseñarlo. Se lo podemos colgar a Vicentín, ¿qué os parece? ¿Se lo colgamos a Vicente? ¿Se lo colgamos a Vicente? Voy a colgarlo a Vicente. Es una sudadera, yo diría. Yo le llamo sudadera a esto. De los ter. Me escondo, no estoy. No, me cabe a mí, me cabe a mí. Sí, es XL. La etiquetilla. Parece súper calentilla. ¿Lo veis? La etiqueta de la XL. Me queda perfecta a mí. ¿Qué? A verás cómo me queda bien. Me queda con un guante, chaval. Lo que pasa es que no me gusta que se me los jerseys debajo. A mí me gustan anchitas, tío. Queda perfecta, me queda perfecta. ¡Me queda perfecta! No me queda grande, me queda bien. Y bueno, la última no le voy a quitar la bolsita porque yo ya lo tengo, ¿vale? Espera, que tengo calor. Me queda bien, te he dicho. Queda perfecta, no sé gafas. La última cosita yo ya la tengo, ¿vale? Pero bueno, la tenemos otra. Que es la chaqueta del HOTS. Está en paquete, ¿vale? La otra, pero... Vale. Que bueno, ya la conocéis, me habéis visto con ella 8000 veces. Es que me la pongo siempre. Y lo que le he dicho a Vendry, tío, que me encanta esto. Vale, esa es la última cosita. Pues bueno, chicos, espero que os haya gustado mucho este vídeo de los regalitos de Mami Blizzard. Y bueno, recordaros suscribiros, darle a like, compartirlo con la gente más sensualota que tengáis cerca y Vicente. Y nos vemos muy pronto en el Nexo.